Aksi para polisi cilik ini sungguh menggemaskan. Itu terlihat saat para anak-anak ini mengikuti lomba polcil di Taman Lalu Lintas Polda Banten. Acara ini diikuti seluruh perwakilan kabupaten kota di Provinsi Banten. Acara ini juga dalam rangka merayakan hari ulang tahun Lalu Lintas ke-67. Lomba yang dibuka secara resmi oleh Dirlantas Polda Banten Kombes Pol Rudi Mulyanto ini begitu meriah dan mendapatkan antusias para peserta yang mengikuti perlombaan. Usai dibuka, para polisi cilik menunjukkan keahliannya dalam baris berbaris dan atraksi lainnya hingga membuat decak kagum. Acara ini diharapkan lebih meningkatkan semangat belajar para generasi muda dan menjiwai patriotisme. Banten News melaporkan dari Kota Serang.